بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد, цул тӀаьхьа, хӀай лераме йижарий, бусулба зударий, вай хӀара доьшуш хьадохьуш дерг чӀогӀа мехала жайна ду, коьрта жайна ду. ХӀокху жайнан цӀе «موعظة النساء», зударшна хьехам аьлла цӀе йогӀу жайна. Жайна яздинарг Ӏабдурраззакъ бин Ӏабдулмухьсин аль-Бадру. ДӀаяханчу дарсехь вай билгалбира ялх бух, бусулба йишас ларбан безаш болу, бусулба йишас тергаме эца безаш болу, бусулба зуда царна тӀаьхьаерза езаш йолу ялх бух вай бийцира. ثم أيتها الموفقة, цул тӀаьхьа сийлахь везачу АллахӀа аьтто бойла, хӀай бусулба зуда, хӀай бусулба йиша. عندما جاء دين الإسلام بتلك الأحكام المختصة بالمرأة, ислам дино зудчух доьзна долу, зудчух хьакъ луш долу, зударшна тӀедохкуш долу и хьукманаш даийтинчу хенахь, муьлха хьукманаш дара ислам дино зудчунна даийтинарш? كالحجاب, хьиджаб тӀеюхар дара. Масала, царех цхьаъ хьиджаб лелаяр ду. ШолгӀаниг والحشمة, зуда эхь долуш хилар ду. والقرار في البيوت, зударий шайн хӀусамаш чохь совцар ду, шайн хӀусамаш чохь Ӏар ду. والحذر من الاختلاط, иштта стегаршна юккъехула ца лелар ду, стегарийн вовшахкхеташ болу меттигашкахь зударий ца хьийзар ду, إلى غير ذلك مما سيأتي الإشارة إليه. Иштта кхин а ду царех тера хьукманаш, хӀокху жайни чохь вай кхидӀа дуьйцур долуш. И хьукманаш хӀунда даийтина ду сийлахь везачу АллахӀа? Божарий лелаш юккъехула зударий ма лела аьлла. Зударш шайн хӀусамаш чохь совца аьлла. Зударш хьиджаб лелае аьлла. جاء بها صيانة للمرأة. И хьукманаш ислам дино зуда ю иза ларъярхьама дахкийтина ду хьуна. وحفظا لها, зуда Ӏалашъярхьама дахкийтина ду хьуна и хьукманаш. ووقاية لشرفها ومكانتها, оцу зудчун сий дуй, иза кӀелхьардаккхархьама, оцу зудчун сий Ӏалашдархьама дахкийтина ду хьуна и хьукманаш. وحماية لها من الشر والفساد, и хьукманаш ислам дино зуда юй иза кӀелхьаръяккхархьама дахкийтина ду хьуна массо а вонах, массо а зенах, массо а бохамах. ولتكسى بتلك الضوابط حلل الطهر. Оцу билгалдина долу баххаш дарий, и дахкийтина долу хьукманаш дарий, уьш дахкийтина ду хьуна зударшна тӀейогӀархьама, тӀедохархьама, حلل الطهر, цӀена духарш. Зударшна цӀена духарш тӀедохархьама дахкийтина ду и хьукманаш. والعفاف, зударшна оьздангаллин хазалла тӀейохархьама дахкийтина ду и хьукманаш. فالمرأة في ميزان الإسلام, зуда ислам динан терзан тӀе йилча, درة ثمينة, درة ثمينة, мехала жовхӀар лоруш ду, мехала хазна лоруш ю иза. Зуда мизан, ислам динан терзан тӀе йилча, درة ثمينة, мехала хазна ю иза. وجوهرة كريمة, сийлахь жовхӀар ду иза. تصان من كل أذى, массо а вонех, массо а зенех ларъян езаш ю и зуда. وتحمى من كل رذيلة, массо а боьхаллех, массо а сийсазлонах Ӏалашъян езаш ю и зуда. فما أعظم أحكام ديننا, цундела, вежарий, йижарий, мел ладаме ду-кх, мел сийлахь ду-кх вай бусулба динехь долу хьукманаш. وما أجل شأنها, ислам динера хьукманаш мел лекхара ду-кх. وما أعظم بركتها, ислам динера хьукманаш мел беркате ду-кх. وما أحسن عوائدها لمن وفقه الله للالتزام بها. Оцу хьукманашна тӀаьхьаваза, оцу хьукманаш бохург дан АллахӀа шен аьтто бина волу стагана мел хаза пайданаш дохку цо, мел дукха диканаш дохку оцу ислам динера хьукманаш. وأما من تخلى عن ضوابط الدين وتوجيهاته الحكيمة. Ва амма бусулба динера ларбан безаш болу баххаш лар ца беш, цареха тӀехвуьйлуш верг вуй, бусулба дино деш долу хьикмате хьехарш тергаме а ца оьцуш, царна букъ тоьхна лелаш верг вуй, زعما منه أنها تعوق عن المصالح, бусулба динера хьукманаш дуьненан пайданаш ша лах ца вуьту бохуш, маслахьаташ юхаветта цара ша бохуш, царех букъ беш лелаш верг вуй, أو أنها يترتب عليها مفاسد أو أضرار, я бусулба дин хьукманашкара шена цхьа бохамаш дуьйлу, шена уьш лардеш цхьа зенаш дуьйлу бохуш верг вуй, أو أنها جناية على المرأة إلى غير ذلك مما يقول, я бусулба динехь долу хьукманаш зударшна деш зулам ду бохуш къамелаш деш берш буй, فهذا كله من التنجي العظيم. И дерриге чӀогӀа вон хӀумаш дийцар ду хьуна. ЧӀогӀа вон хӀумаш ду хьуна и дуьйцуш дерш. والقول على الله وعلى كلامه وعلى وحيه وحكمه بغير علم. И къамел АллахӀан хьокъехь, АллахӀан къамелан хьокъехь, АллахӀа боссийна болчу хааман хьокъехь, АллахӀан хьукман хьокъехь цхьа а Ӏилма а доцуш, цхьа а кхетам боцуш къамел дар ду хьуна иза. ومن أعظم المحرمات وأكبر الآثام القول على الله سبحانه وتعالى بلا علم. Уггаре а доккха хьарам хӀума, уггаре а чӀогӀа къилахь долу хӀума, сийлахь везачу АллахӀана тӀехь шена ца ховрг дийцар ду хьуна. كما قال الله تعالى, цу хьокъехь сийлахь везачу АллахӀа ма-аллара: وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Шуна ца магийна ду шуна АллахӀана тӀехь шайна ца хуург дийцар. Шуна хьарам дина ду шуна АллахӀана хьокъехь шайна ца хуург дийцар. أيتها الأخت الموفقة, АллахӀа аьтто бойла хьан, хӀай бусулба йиша. تقرئين آية من كتاب الله». Айхьа Къуръан чуьра цхьа аят доьшучу хенахь, «وحديثا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم», я Делан элчан хьадис доьшучу хенахь, «مشتملا على توجيه يختص بالمرأة», шена чохь зударх хьакхалуш долу цхьа хьехар долу, зударх доьзна долу, шена чохь цхьа весет долуш. Яъни, ахь Къуръан чуьра аят доьшуш хилахь, ахь цхьа хьадис доьшуш хилахь, зудчух хьакхалуш долу, зудчун хьехар деш долу, зудчун весет деш долу. «فاسمع الآية بتدبر». Оцу аяте ойла а еш ладогӀалахь, «وطمأنينة», оцу аяте синтемца ладогӀалахь, «وتقبل», оцу аятехь дуьйцуш долу хӀума къобал деш ладогӀалахь цуьнга, «وانشراح صدر», йоккха а еш ладогӀалахь оцу аяте, оцу хьадисе. «لأن الكلام الذي تسمعينه هو كلام من خلقك سبحانه وتعالى». ХӀунда аьлча хьуна хезаш долу и къамел хьо кхоьллина волчу сийлахь везачу АллахӀан, хьо кхоьллинчу сийлахь везачу АллахӀан къамел ду хьуна. «وأوجدك وأمدك بالسمع والبصر والحواس والقوى والنعم». И АллахӀ ву хьуна иза. Хьуна хазар делла волу, хьуна гар делла волу, хаадалар меженаш хьуна елла волу, хьан дегӀан ницкъ белла волу, хьуна ниӀматаш делла волу АллахӀан къамел ду хьуна иза. «والفرق بين كلامه وكلام خلقه كالفرق بينه وبين خلقه سبحانه وتعالى». Ткъа сийлахь везачу АллахӀан къамелана а, цо кхоьллина болчу нехан къамелана а юкъахь хӀун башхалла ю аьлча, массо а хӀума кхоьллина волчу АллахӀний, цо кхоьллина долчу хӀуманашний юкъахь йолу башхалла санна башхалла ю хьуна. Цундела тергамца ладогӀалахь аяте, хьадисе, зудчух лаьцна къамел деш долу. «فإياك ثم إياك أن يكون في صدرك وحشة أو نفرة أو انقباض من توجيهات رب العالمين». Веллахь, веллахь, хьайн даг чохь цабезам ма хилийталахь, хьайн дог-ойла къахта ма къахтийталахь, Ӏаламийн Дела волчу АллахӀа деш долу хьехар дуй цунна. Ӏаламийн Дела волчу АллахӀа деш долчу хьехаршна хьокъехь гӀийла ойла хьайн ма хилийталахь, къехкаш йолу ойла хьайн ма хилийталахь, цабезам болу ойла хьайн ма хилийталахь. وهكذا الشأن في الأحاديث الصحيحة الثابتة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Иштта хила езаш ю хьуна хьан ойла. Бух болуш, АллахӀан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна схьадаьхкина долу хьадисаш дуй церан хьокъехь, зудчун ахкамаш дуьйцуш йолу, зудчун бакъонаш юьйцуш долу хьадисаш дуй, церан хьокъехь иштта хила еза хьуна хьан ойла. Къобалдан деза хьуна уьш, йоккха а еш, хаза а хеташ. قال الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь боху: «فلا وربك لا يؤمنون». Хьан Делах чӀагӀо ма йо ша, уьш ийман диллина хир ма бац, «حتى يحكموك فيما شجر بينهم». Шайна юкъахь доьзна долу хӀума цара къасто хьуна тӀе схьадаллалц. «ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت». Цул тӀаьхьа ахь йина йолчу кхелан шайн синошкахь цхьа а дуьхьало а йоцуш, «ويسلموا تسليما», кхоччуш уьш муьтӀахь хиллалц уьш бусулба а хир ма бац. Яъни, шайна юкъе доьзна долу хӀума къасто цара хьуна тӀе даллалц, хьуна тӀе а деана, ахь къастийча, шайн даг чохь цхьа а дуьхьало йоцуш, уьш цунна муьтӀахь хила дӀахӀитталц уьш бусулба хир бац. Цундела Къуръан чохь, суннат чохь хьадеана долуш долу хьукм дуй иза, Делан, Делан элчан хьукм ду иза, реза хила къобалдан дезаш ду. «والعمل بأحاديثه عليه الصلاة والسلام عمل بالقرآن». Ткъа элчан хьадисашца Ӏамал яр дуй иза, Къуръанца Ӏамал яр ду хьуна. Хьадисашца Ӏамал яр, Къуръанца Ӏамал яр цхьаъ ду хьуна. «لأن الله جل وعلا قال في القرآن». ХӀунда аьлча сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь аьлла: «وما آتاكم الرسول فخذوه». Элчано шайна деанарг къобалдай, хьаэцалаш, цунна тӀехь дазалаш, и ларделаш. «وما نهاكم عنه فانتهوا». Элчано шайна ца магийна долчу хӀуманах ларлолаш, цунах дукъ тохалаш, юхадовлалаш. Оцу аято гойту элчано деанчунна тӀехь даза дезаш хилар. روى البخاري عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال، имам Бухарис шен жайни чохь далийна хьадис ду, Ӏабдуллах ибн МасӀуда дийцина: «لعن الله الواشمات والموتشمات». АллахӀа неӀалт аьлла татуировкаш еш болу зударшна а, шайн дегӀа тӀехь, куьйгаш тӀехь и татуировкаш йойтуш болу зударшна а, «والمتنمصات», шайн юьхь тӀера чоьш дӀадохуш болу зударшна а, уьш дӀадохуьйтуш болу зударшна а, «والمتفلجات للحسن», хаза хилийтархьама бохуш, шайн цергаш юй уьш юкъера ахьа а ахьаш, юккъе цергаш юкъахь херонаш йогӀуьйтуш болу зударий буй, царна а неӀалт аьлла. Шайн цергаш юкъахь херонаш йогӀуьйтуш болу зударий буй хазани, царна а, хӀунда аьлча «المغيرات خلق الله», АллахӀа шайна делла долу куц хуьйцуш бу уьш, АллахӀа шайна делла долу сипат хуьйцуш бу уьш, АллахӀа шайна делла долу амат хуьйцуш бу уьш. Иштта хьадис ду. «فبلغ ذلك امرأة من بني أسد يقال لها أم يعقوب». Оцу хьадисах дерг хезна хилла Бану Асадхойх йолу цхьана зудчун. Умму Яъкъуб хилла оцу зудчун цӀе. «فجاءت فقالت». ТӀаккха яа еана оцу зудчо аьлла-кх Ӏабдуллах ибн МасӀуде: «إنه بلغني عنك أنك لعنت كيت وكيت». Хабар кхаьчнера шега, иза а, хӀара а дина болу зударшна ахь неӀалт кхайкхош ду аьлла. «فقال», тӀаккха цо элира боху: «وما لي لا ألعن من لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم». Ша хӀунда ца олуш дара неӀалт? АллахӀан элчано шайн неӀалт аьллачарна. ومن هو في كتاب الله, иштта АллахӀан жайни чохь шайн неӀалт аьлла болчарна. فقالت, тӀаккха оцу зудчо элира боху: لقد قرأت ما بين اللوحين فما وجدت فيه ما تقول. Цхьана юьххьера чекхдаллалц и Къуръан ша дешна, амма ахь дуьйцуш дерг оцу Къуръан чохь шена-м гина дац. Яъни, татуировкаш ечу зударшна неӀалт кхайкхош, татуировкаш шайна йойуш болу зударшна неӀалт кхайкхош, я юьхь тӀехь долу цӀацкъамаш дӀадохуш, уьш дӀадохуш болу зударшна неӀалташ кхайкхадар, хазаллин бохуш шайн цергаш ахьа а хьоьжуш, хера йохуш болу зударшна неӀалт кхайкхадар, шена-м ца карадо оцу Къуръан чохь аьлла зудчо. قال, тӀаккха Ӏабдуллах ибн МасӀуда аьлла: لئن كنت قرأتيه لقد وجدتيه. Ахь Къуръан деша ма деза дешналле, яъни хьуна карор ма дара и Къуръан чохь. أما قرأت, Къуръан чуьра хӀара аят ца дешна ахь: وما آتاكم الرسول فخذوه, элчано шайна деанарг схьаэца, وما نهاكم عنه فانتهوا, элчано шайна ца магийнарг дуй, цунах ларло аьлла. قالت, оцу зудчо аьлла тӀаккха: بلى, и аят-м дешна ша. قال, тӀаккха Ӏабдуллах ибн МасӀуда аьлла: فإنه قد نهى عنه. ТӀаккха элчано ца магийна ду-кх иза. Къуръан чохь элчанна тӀаьхьадаза аьлла а ду, элчано Ӏаддита аьлларг Ӏаддита аьлла а ду. Элчано ца магийнарг Ӏаддита аьлла ду Къуръан чохь. ТӀаккха элчано неӀалт кхайкхийна хилча, Къуръан чохь элчанна тӀаьхьадаза бохуш хилча, Къуръан чохь долуш санна хуьлуш ду-кх иза. وقد قال الله لأمهات المؤمنين. Цул сов сийлахь везачу АллахӀа муъминийн наной буй, цаьрга аьлла-кх: واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة. Дагадаийталаш шайна, шайн хӀусамашкахь доьшуш хила долу АллахӀан аяташ а, суннат а. Вай хьо? Оцу аятехь муха аьлла ду? Дагадаийталаш шайн чохь доьшуш хила долу Къуръан чуьра аяташ, элчан суннат, Ӏалайхиссалату вассалам. والحكمة, оцу аятехь дуьйцуш долу хьикмат дуй, هي السنة المأثورة عن النبي الكريم, сийлахь волчу пайхамарегара вайна хьадеана долу суннат ма ду иза, صلوات الله وسلامه عليه. ТӀаккха оцу аятехь хӀун боху? Аяташ диц ма де боху, иштта элчан суннат диц ма де, шайн хӀусамашкахь доьшуш хила долу. ТӀаккха тӀаьхьадаза дезаш хуьлу вай Къуръанана а, цуьнан санна суннатана а. أيتها الأخت الكريمة الفاضلة, хӀай сийлахь йолу, хӀай лераме йолу бусулба йиша, إن سعادتك مرتبطة بهذا الدين. Баккъала а хьан ирс дуй иза бусулба динца доьзна ду хьуна, бусулба динах хоттар ду хьуна. وبالتزام توجيهاته الحكيمة وآدابه الكريمة. Бусулба дино деш долу хьикмате долу хьехарш дуй, сийлахь долу гӀиллакхаш дуй, царна тӀаьхьаязарх зависит деш ду хьуна хьан ирс, хьан счастье. وإرشاداته السديدة. Бусулба динан нийса кхетамаш буй, нийса советаш дуй бусулба динехь долу. Царна хьо тӀаьхьаязарх доьзна ду хьуна хьан ирс, التي هي عز المرأة وفلاحها. Оцу бусулба дино деш долу хьехарш дуй, бусулба динехь долу сийлахь долу гӀиллакхаш дуй, уьш лардарехь ду хьуна. Зудчунна сийлалла уьш лардарца хуьлуш ю, зудчун ирс уьш лардарца хуьлуш ду, зуда декъала уьш лардарца хуьлуш ю. وإن كنت تبحثين عن الجمال الحقيقي والزينة التامة, нагахь санна хьо баккъала а долу хазалла лоьхуш хьо елахь, кхоччуш йолу хазалла хьо лоьхуш елахь, فاعلمي أن الله سبحانه وتعالى يقول, хьуна хаалахь, сийлахь везачу АллахӀа боху. Яъни, баккъала йолу хазалла лоьхуш ю-кх хьо. Кхоччуш йолу хазалла лоьхуш ю-кх хьо. Дала боху Къуръан чохь: ولباس التقوى ذلك خير. АллахӀах кхераран духар дуй, уггаре диках дерг ду. Уггаре хазах дерг ду. АллахӀах кхерар духар дуй, уггаре гӀолехь, уггаре тоьлларг, уггаре диках дерг ду. ويقول جل وعلا, сийлахь везачу АллахӀа кхечу аятехь боху: ولكن الله حبب إليكم الإيمان. Амма АллахӀа шуна ийман дезар делла. АллахӀа делла ду шуна шун ийман дезар. وزينه في قلوبكم. И ийман АллахӀа шун дегнаш чохь хаздина. Хьаял, шун дегнаш чохь хаздина. Яъни, и ийман шун даг чу а диллина, шун дегнаш хаздина Дала. وفي الدعاء المأثور, вай пайхамарегара, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадеана цхьа доӀа ду-кх цо деш хилла. Оцу доӀанехь аьлла ду: اللهم زينا بزينة الإيمان. Я АллахӀ, хаздехьа тхо ийманан хазаллица. Я АллахӀ, оцу ийманан хазаллица кечдехьа тхо. Оцу и тхуна ийман лой, цуьнца хаздехьа тхо. فالإيمان والتقوى والالتزام بشرع الله سبحانه وتعالى وأحكامه وتوجيهاته. Цундела Делах тешар а, ийман а, Делах кхерар а, сийлахь везачу АллахӀан шарӀан тӀаьхьавазар а, АллахӀан Къуръан чохь долу хьукмаш дуй, царна тӀаьхьавазар а, Къуръан чохь, суннат чохь долуш долу хьехарш лардар а, هو الزينة الحقيقية, бакъ йолу хазалла и ю хьуна, ма-ярра йолу хазалла и ю хьуна, وهو الجمال الحقيقي, кхоччуш йолу исбаьхьалла и ю хьуна, وهو السعادة الحقيقية, и ду хьуна бакъдолу ирс, وهو فلاح المرء في دنياه وأخراه, цуьнца хуьлуш ву хьуна стаг, зуда декъала, ирсе дуьнен чохь а, эхартахь а. ХӀокху тӀехь дерзадо вай. والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.